Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kembali lagi di channel kami di Kota Sehat. Pertama-tama saya ucapkan terima kasih telah menonton video ini. Semoga sahabat semua panjang umur, sehat selalu, dan dipermudah segala urusannya. Baik sahabat YouTube, dimanapun Anda berada, buat yang belum bergabung, silahkan bergabung terlebih dahulu dengan cara tekan tombol subscribe yang berwarna merah yang berada di bawah video ini. Serta aktifkan tombol loncengnya seperti kelihatan berdering agar sahabat YouTube adalah orang yang pertama tahu tentang video terbaru dari saya. Nah sahabat YouTube, di video kali ini saya akan berbagi tips atau cara untuk meredakan batuk. Mungkin di video-video sebelumnya saya menggunakan cara-cara yang berbeda. Nah, kali ini juga cara yang berbeda, sahabat YouTube. Nah, bagaimana caranya? Simak video ini sampai habis. Nah, untuk cara yang pertama, kita sediakan bahan-bahannya terlebih dahulu, yaitu seperti di video ini. Yang pertama, jeruk nipis, dan yang kedua, madu. Usahakan jika ada kalian semua menggunakan madu murni. Nah, bagaimana cara mengolahnya? Cukup kita belah jeruk nipis ini menjadi dua bagian. Kemudian kita peras ke dalam wadah atau gelas. Setelah kita peras, keluarkan biji jeruk nipis ini dari dalam gelas. Lalu kita tambahkan madu ke dalamnya. Kita cukup tambahkan madu 1 sendok saja, tergantung selera kita masing-masing. Cukup kita aduk kedua bahan ini sampai tercampur merata. Nah, setelah merata kita dapat meminumnya ya sahabat YouTube. Nah, lakukan cara ini di rumah secara rutin hingga batuk reda atau sembuh. Cukup simpel dan mudah serta murah meriah ya sahabat YouTube. Kita tidak perlu ke dokter ya sahabat YouTube. Baik, semoga video ini bermanfaat. Jangan lupa like dan komen serta share kepada sahabat, kerabat, teman, atau saudara kalian masing-masing. Terima kasih telah menonton video ini. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.